above all powers, above all. 저도 부끄러 예수 그리스도는 나의 하이 랍소고 selalu ketuk mana iya gulo hanya joraman pikir lumui itu mau baik recording klay maya engkau kuai sabta tapi pada kai jor coba mau baik ini hai pikan ke naik tu naik dokter tu no kami kane konsep maya pero hari ini ni cuma sering layanan Motha de Kristen di kereng ba eba Motha ni kok Motha de Kristen fellowship ni kok no sung sering layanan tini ni cimi. Bila wo pada sung thang layanan Ephesians chapter 5 verse 32. Ephesians chapter 5 verse 32. Semai ketalo. Ephesians chapter 5 verse 32. Ang korewana 30 verse 32. Elembak ni okok kaisa belai koto. Hake ang abno hai henei romo. Abo Kristo bai Motha ni kokse. Oro sawo. Elembak ni okok kaisa belai koto. Hake ang abno hai henei romo. Abo Kristo bai Motha ni kokse. Elembak ni kok belainya kotor. Gabo Motha ni kok no suno sawo. Motha besit nang. Twmabw Motha o belaikana important. There was in John chapter 15. John 15 naik hangkesun nugo Yesus tumaisa ang no anggur bupang ang bay kepai tongnai borok bo ang bo bay kepanai okay betai bo kebang ma thai mana ni sao pia ang bay kepaya o bede bo temanai tanai horot sojak nai desa okay Kristen rock ni belaikan sing Motha nango Motha engka temanai Kristo ni besar okay Kristo engka Motha ni bokrok ke bono sing Motha ni kok no ki sing srai engkai kabang mo borok ne omai ke wan so ke ze nok kotoma tangzal building tangzal ke crossroad tangzal abno Motha actually abo bai je Bible ni kok Motha je Bible Motha ni kok sao abo bai mangsa related krei ba abo bai mangsa suthai krei abo chini borok jeng wan sok mani borok rok wan sok mangsi piaba Bible temasa Motha no tui abo no jeng sitai sing wan sok laitai jodi Motha Twmabw bono siang ke mot kaito temanai neng Kristo baikin no tong di hon neng Motha ni ongso de abo borok sia kabamo borok omai ke wan sok ya urundi siri Jamatia rao ke tong luku Motha no luku hai ke wan sok taburundi non Christian to luku tongo tak wansar ni ke club rock tongo omahai okay neng teka ba temang jinai samung prorogo coba lai nani coba jak nani omahai ni bagai borok luku wo tongo ga luku wo kri hike neng haya progo borok subaya neng nang progo borok subaya kailai borlai ing prorogo go coba mani ba omahai kri hai bagai borok luku wo tongo okay tabo Kristen no bo omahai kena Motha no bo omahai kena borok nabaye luku gang orni abo member engkang ke toko ba kailai borlai rogo mairum khanglai rolayo thuilai thanglai rogo podre pod khlai yo omake ang luku ni borok okay ang kaisa Motha ni borok omahai ke
wangsogo ke borok register khlai mothao ke register ni motene o omosini mothani borok kintu Bible je samani motha oboi motha obhai ke je borok rok wansok mani Bible obdi koksaya ke bonono sungtini wansok layana tabo motha motha boroni phaigra ngia ke church amane obo boroni phaikya bahai phaikya abono jeng bok village mane ko kok thai bahai ke sok phaikya jeng saimana Bible smai kasangka Hebrew bai suja smai katalangka Greek kok bai suja inget smai kasang to jeng mothani kok nugya ko mothani symbol to mutik ne haibana mothani kok aro jeng nugya inget smai katalo jeng mothani kok nugu inget smai katalo masa Greek bai suja inget tabo motha mone abo Greek kok ni se phayo Greek kok abo sawo ecclesia no sun kok English by translate kai kan ke abo call out the call out kogro wai sakan ke ringjak borogro ba sayui najak borogro ke orjung tuma no sungsani sayui najak borogro borogno motha Ngasno sungsani sayui nawani bagi kai to tuma klaika boni songnari sajlana rohorka boni songnari sajlani thui bai suwi borokno mane tamanai khakha sungsani khagina ka sungsang ka jodono sumso ni bagi nang kai to be kakja kai to be te tongmalia pia batabo sungsani borokno no je kai to ni thui bai kristoni thui bai suwi borokno hai tamanai khakpika khakjak borok kaitor bai tongi mano tuma male kaitor ni thui bai suja borok kaitor bai tongmoni bagai borok mane jugota angkha qualify ingfika jisu ni thui ni jari borok na motha borok rok no se motha ne sai najak borok ro susajak borok ro jisu kristo ni thui bai susajak borok ro geti kaisa di jung na ke omo haike hono omo haike samana motha angkha asai ketal phola muthangja phola thangsaja borogro kuthum laimani sungsani sekagai borokno thusa khlaimani obono motha sumso bai kakjak borogro ngekaba phola thangsaja borogro kuthum laimani obono motha abo buang tola kono kuthum laiten no kono kuthum laiten school ma do kono kuthum laiten ke boro ugono motha mane girjan nokhi tangja aro kuthum laikena aro thangya ke bo motha ngi oboy gesing to sini motha nogo ba jeng motha sini motha o omahi kok salaye aipana abo mane tamahi sasinai Bible ni moteng ke jeng motha mane susajak borogro Jisu Kristo ni nak thui bai nakarjak borogro jepro kuthung layo gnei ketha Jisu sabu gnei ketha kuthung layo abono motha ke Jisu Kristo ni thui bai susajak borogro nakarjak borogro borok kuthung layo ke temani bagi borok borno kuthung ro Kristo teman mole borok ni bisingtei Kristo samang khlainani boni samang boni kathar samang ne bagi se motha no Jisu kaitor Jisu Kristo ni bisingtei senamo ge motha kaitor ni mokolo belai kena nangkuk mani kaitor ni mokolo belai kena precious kaitor ni mokolo belai kena mulyoban teman mole boni thui bai susawi bobono motha snamkha bo Calvary cross ye motha snamkha hai bagai kaitor ni mokolo belai kena motha important motha belai kena precious belai kena mulyoban gesung kono muito naraktai motha to jeng sithai motha temabu temani bagai kaitor motha no
snamka o motha ni bisingtei botama khlainani nang de busuk nang motha ro bahike tongthai bomo haike samung khlai dai obosung sinani nango bible sung no tuma dage batama sa ge phai sung hai pila korino thangai binai pila korin chapter 1 verse 2 pila korin chapter 1 verse 2 ang porwana Korinth ni kaito ni mothano kaito ni borok kathar engna bagai ringjagai Kristo Jisu bai thamsa engna tui bini borok engnai rokno chini suprai Jisu Kristo ni mungai ringnai jo to hani borok rokno omono suihoro Jisu Kristo engka borok nibo suprai chini bo suprai oro tomaisa Korinth ni kaito ni mothano Korinth no tongnai kaito ni mothano ge oro ni simi sing nugo Motha mane tomago Korinth no tongnai Motha ge oro je asai katal engjagro kaito ni Jisu Kristo ni thui bai sujaro ge boro je ringja borok na Motha ge omai ka sing kawamon nugo Motha hai sanani musungo Motha nokia nok nono sing girja church ni homone abuya Motha engka kaitor bai saye najak borok ro tabuk nung rodi nung girja pano phai tongthung poti every sunday nung phaithung haipana nung jodi nini phola asai katal engyakho nung muthangjak sok yakho nung nakarjak sok yakho nung muthangjak mane no nung nini bukhawo krakhe tomanai nung obono sure ung sok yakho kene girjawo 14 বছর পর পাইতং 15 বছর পর পাইতং নং মথানি অংশ ইংয়াখ নং মথানি মেম্বার ইংয়াখ বাইবেল লে মতে তমানে মলে নং কাইতনি থানি নং ফাইসিমায়াখ কাইতনি থানি নং কাইতনি নং थांसा इंग्लिशमायाख तमाने मले नং ख्रिस्टनि थैबाय सुसा जाक सिंयाख ख्रिस्टनि थैबाय सुसा जाक बरक सिमिसे काइतनि देख काइतनि बसाक Engi mana Kristo ni besar engi mana Kristo engka bokrok. Take chapter verse 9 ni utamasa jengte seporomani pila Korin chapter 1 verse 9. Bini sajla Jisu Kristo bai thansa engna bagai norokno ringnai akaitor engka kok nariknai. Or bini sajla Kristo bai thansa engna bagai norokno ringnai. Teman kaitor jengno boni sajla ni bisingtei jengno ringka bobai thansa ngani bagai hai bagai no Jisu Kristo ni thei no karei jeng mothani borok ngi meya ba motha ni ongso ngi meya Jisu Kristo ni thei bai simese ke samanggo sawo samanggo thanga yana bade Samang chapter 2 verse 40 Samang chapter 2 verse 40 and Poliwana 2 verse 40 Teibo kok kabang ma sawe pitor borok no hai khni koiwi saka o borok hamyarok yagul suzak gana norok aroni yokna naidi English on Poliwana and with many other words he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. O sengsar hayani phiokjakna naidi by yokna naidi. Ge yokjak borok je phiokjak borok no Jisu Kristo ni Jisu Kristo by tongi mano ba kaito by tongi mano kaito ni besak engo. Ge jengno Mothas na mani bagai Jisu Kristo o sengsaro paikya mane motha tisana ne bagai motha songsana ne bagai hani bagai Jisu Kristo o sengsaro pai Calvary cross tikya hai motha engka temanai nok kotoma ke tangja oboya motha engka Jisu Kristo ni thei bai susaja kaitor bai ringoi sai naja Je borok kubu ke mutangza
je borok kubu ke asai ketal engsa bo se motha borok se motha motha engka haini hai pola ni pola ketang ro pola mutangjak ro kutung laimani jaga abo engka motha arono suplai kaito tongo jini kaito tongo jini suplai jisu tongo te pola ketar tongo umothao kokbaro ni tabo giza nokotoma tangjak motha nokotoma tangjak pia korok sasana asai ketal kere ke aro kaito tongo imeya komo baro kan haini wanso je temanai kaito orom bisingo unok bisingo kaito tongo motha mane nok tangjak kotoma aro kaito tongo kaito aro ya kaito borotong je jagao boni saijak borok rok kuthumlayo aro jagase suprai jisu jini kaito jini suprai tongo pila korino haini hai thangai chapter 16 gothangaina 1 Corinthians chapter 16 verse 19 oro bahai nin sawa poiwana Asia norok ni motha rok norok no khapang rohoro akola bai Priscilla te borok ni nogo achuk mani an motha bo subrai tui tong thogui norok no khapang rohoro oro jungnogo borok khakaham yapar mani motha rok no ke motha rok no motha ni borok rok no mane je jung baike khapang ba jung greetings klaima jung khakaham yaparma nok gitu jung klaimi ya hande amo borok muni shuni ko oro je kebu ke mutangjak borok rok no kok tung su hemani ke borok ni kok kasi amo hai bangma nugu Colossians chapter 4 verse 15 nugu borok no khakaham yaparmani ba borok no lamsok mani amo hai ke jung nugu Ephesians chapter 2 verse 21 is 22 aro poi ne ke nugu bahike motha rok ni ko borok bahike tisajaka bahike motha engka borok akok rok no jung epis rok jung kam ke poi ne ke taw jung nugu ke jung tabo obajas an kisisa motha twmabw Bible tamasa bonosa mani tabo motha ni lai buma jung nailebana bahai ke motha ngi phaike ang pila onusaka smai kasawo motha ni ko mungsa sajak kri motha ni symbol tongo haipana motha ni ko jung nugia aro piaba motha boprose Pentecost ni sallo sungsing Pentecost ka phola katha o sungsaro phaiklai mani abo jisu thiyei temanai 50 dinni salo 50 sal kamani jorabo phola katha jisus salangma haino nokari paikya ge aprono motha jengsao jisu Kristo thangmani yagulo phola katha norokno chubanai phainai ini samani o phola katha phaiklai mani jora obono temanai motha jengsamani Bible jung nukmani ke cha motha jengmani ingka phola katha phaiklai mani bisingtei motha jeng ke obono jung taw jung Pentecost day ni palai o omai ke palai kabang jago palai mani jung bo nugu ke o phola katha bopro phola katha motha tongsa o phola katha motha bai tongnai o motha salsa Jisu Kristo paipro hai kibul paipro o motha no tisait langnai tabo motha sababu hai motha engka je boro kaitono kubu ke manza eba je boro kubu ke asai katal engza eba je boro kubu ke mutangza je boro kubu ke kaitono busa engza beba omo mane omo hai ke kaitono busa engza ni pana honi mano asai katal engza ni pana honi mano
Mothangjak ni phana honi mano nakarjak ni phana honi mano o Motha no Jesu Christo hai hai ki beli pro bo nok baro ke phai tisawit lang nai ke Motha krikya Motha je pro tisait lang jago phola ke tharbo Motha ni loge loge no thang nai temane male phola ke thar phai mane jorawo no Motha chengu Motha no naikol nani tuidul nani lama phunuk nani Motha tisan Motha tebo ragro nani Motha tebo chugro nani boni bagi se phola ke thar phayo chuba nani ani bagi ni Jesu salang mani tongo nerok no chuba nai phai nai ge o Motha ame u phola ke thar jengno chuba nai Motha no chuba nai ges bo Jesu Christo phai pro haini hai Motha no tisait lang nai boni loge wo bo bai tongoi nai bagi ge phola ke thar bo tisajagino lang nai ge boni ya golo Bible mote great tribulation chenai o tribulation mane satok tekto kosto tekto ni sal sopai nai abo aro jaga tamang nai aro jaga social security number soitan ronai so phola ketar grikya soitan ni sason chole nai je musukni soitan khai manai kya okay social security number grikya phali bamaya pai bamaya ke omahai podre por sopai nai Jerusalem temple tangjak nai Jerusalem temple kri Jews ro tangpinai u temple no omhai ingnai ge bone pore ge millennium kingdom ingnai millennium kingdom mane na hazar bosor o sungsar no kaitor kedal ke tangpinai Eden garden hai khlainai ge aro 1000 bosor chole nai ge omhai ge tabo kabangma omhai o phurnai rok no bo sung ora kisi se sana musungo kabangma ama kaito ba Western ministry omahai rok nei phai kabangma sai dongo je Jesu Christo phai se paikya bo phai jaksi age tabo dori ingi asai kya omahai rok ke prode por sarai dong phia ba bo phai ka mane no Bible ni mote chung kaham ke nai ka ke Motha tisaja witlang nai age bor Motha sobati sanai Jesu Christo tisaitlang nai Jesu Christo Motha no nano nisi pai nai nisi kwang ma hai Bible nugu sung omani phunuk mung nahor mung sahor mung sung omahai nugu sung tabo tongwi dongmani ka khari okmani mol u khari okmani molo no Jesu Christo ane phola kathani bisingtai Motha no tisai toroi tongro nai salsa Jesu Christo pai nai toroi lok jak Motha no মানে Motha no hosinai সম্পূর্ণ অংকা তোমানাই Mothani ayu kepleng engka okay Motha no tisanani bo phainai Motha जों बाहायके जों नो हायनि हाय स्माय कसाबो आंते कुन साका Motha नि बुमं गरै फियाबा Motha नि सिम्बल दं दाबरनदि आदम अंका साइसन again Adam no phunugo teman individually Motha teman le kaitor Adam baitong because Corinthians porikenugo sing saisung sorai kaitoni mane Motha ni ongsho tau Motha ni parts tau di yaksui mokol khunju phanengka sing saisung bu asai ketalengka geseng Motha ni piaba Motha ni members ni Bible so ingke Noah ni bising tibu sung saimana Motha no sung nuhoro Noah ni nukhung ni borogro te boniya gulo Abraham Isaac Jacob omai ke sung nugo ingke ulongke Motha ni symbol sung tumanu Israel rok jepro hasing khungo tong obobo Motha ni symbol ingke Motha o sungsaro tabukrondi Israel rok tumani sekalja kaitono khulumaya kaitono bagi kaitono khulumaya kaitono worship khlaimaya kaitono seva khlaimaya hani bagi no kaito Moses no rohore thani sekagi tipidi borok sungsane o Egypt ke sungsane borok no
buzok mani sungsani boro robai tongoi boro ano kuluma yangi tongka sikagi tepidi inka haino mosi besawo mono faro razano tumaisya kaitor sungno ringo bono moira thanani bono kulumnani bagai sungno sikagi 당연히 정말 가기 패디 그네 사로 하니 바기노 모시 사위 스카나 또 이피나나요 그러니까 어마 오고는 사이고 이제 ซึ่ง 사이마노 이스라엘 하세 공고 동안에 어버 모타노 분우코고 바 부조고 게 모타 딱 이스라엘 하세 공고 동안 하ino ซึ่ง 우승사로 모타 ซึ่ง 코스토 때또 파는 만이면 Kabang ma podre pod. Amon bisite sing tangai mana amon ngai mana kosto te to bisite sing tangai mana piaba kai torto. Mothano naikol nani bagai sobre Jesus Christo to. Mothano naikol nani bagai fola ke thar tongo. Fola ke thar ro hojak sing subana nani bagai. Sing Israel log zebro hasing kungo tongo sing temano brok just kaitor dagi mani hake tongmani omusuksi horonke temane horonke hor ni among ngai pilar ngai borno tuidulu salonke temane among sumui koboloi tong borno nge je jaga sumui among ngi tong hasin khungo sumui koton ya ke bahike tongnai mungsabu phangwa phangkre nge borno sumui koton u sumui ni tolaw thangke nangkha thakene kaito borno tuidulu 그 호롱게 홈상 사티 응이 동고 호르 응이 동고 그 호니 로고로 그렇다 동케는 빠이키 그러니까 어머하이는 크리스찬 증거부 크리스찬 모타로 모타 하이는 하이 모타 스바 아사이 까tal 응자고 버르트마 가이토니 거 바이블 제다고 어머하게 동케는 빠이키 어르탄가 어르 아속카 어머하이 클라이디 어머하이 클라이키야 피아바 타보 그만 뭐는 니제니 원속문 니제니 자작문 니제니 원속문의 모델세 바이블노 마네 크리스탄네 동아이 동수 바이블노 리프레리아 니제니 무슬만 바이블노 뭐 어머하이노 니제니 무슬만이노 무슬티노 어노바르 클라이노 라이카 인터프리테이션 클라이노 라이카 아와야슨 바이블의 빅 픽처 코토르슨 Bible tema sai Bible na homong tema but the main purpose tema brosing sinan nai Bible kai to tema ni mothano songsaka mothani main purpose tema brosing sinan nai gesiani bagino motha besing tei kok naro galia arono walai lay rubber sele walai lay rasniti tui kok bang lay podre pod girja nok bising ngor tema bagai mothani importancia motha tema besia 그 타보 그런데 바이블 그방만 어버는 증스는 말이는 못하는가 크리스토니 부사 크리스토인가 못하는 버크로 그러니까 니니 부사 제파는 동튼 지건 파는 동튼 아버 버크로니 못에서 쫄래나이 는 버크로니 못에 쫄이야게 아버 못하 부사니 엉소야 하이블레 니야가 봐 속작 파는 나이 니야가 봐 패러라이즈 파는 나이 패러라이즈 응자게 뭐 버크로니 못에 쫄이미 판크리아로 그 어머하이노 조디 그부이 버럭 아사이 까tal 응자 뭐 kaituni dage mani tongmaya Bible mo dage mani mo te tongmaya ke bo paralyze 응자 응야 ke ba asai 까tal 응야 ko ba ngen keman nini sak ni musu mana tuisi kok bang lai sinai rabal bagan tui kok bang lai sinai rak bija tui kok bang lai sinai temanai keras ni tui kok bang lai sinai podre po angka man logo Motha bulayo ebon ki tala ro lai singsi tongnai nangsi tongnai angsi tongnai aw khairo nglayo ke nakal lai mani kre tabung nang yagra bkha debra no homaya ei nang samung nang ya nang annono chajagya nono hamjagya ni bulai tokur lai tongmaya le debra no yagra tokmaya hai deba nge motha kaisa walai lai kha mane tuma ni busano nang bui toka to yagra debra no bui toka debra yagra no bui toka om tongmaya nang debra buza ka yagra busanai ni yaksi ko toy ke sangka ke tung besar no among hai deba
그 어머하이 이것은 모타노 ซึ่ง Motha twmabw menurut sini Motha ni konsepซึ่ง clear nang nai pada thanglaiana Acts chapter 7 verse 38 Sermon chapter 7 verse 38 verse 38 Sermon chapter 7 ang poriwana O musi no Israel rok no hai hnei sanai kaidor ano rohorma hai no norok no diari koroksa rohorwana bo borok ni norok ni borok ni bisingo nai norok bini kok no khnadi tabo musi hai no koroksa temana diari rohornai abongka Jisu Kristo borni kok no nirok khnadi Jisu ni kok no sung tabo mak khnanai tabo Jisu tamaisaซึ่งอรบไบเบิลตองไบเบิลno kebu ino Jisu ni bokrok ke neng Bible kok no mak khanai teman le abo Bible no Jisu by authority khlaijak haimle neng kebu ino ni besak ni ongso yaksui okay bokrok jepro dagewu abo mak khanai kawro ni buku totra pe kangi tongkha tak totra bokrok no sahoka pe kang tongkha le abo science ni mote haimle totra brain no saho tau brain yak no dageka mokol no dageka biak tu itong nai tuti mokol na hoka nuka tau mokol inform khai hoka brain no hai oro tu itong ike tabo o brain yak no saho ka oi tu no na hoti ike tabo tu no bon na hore tabo nai tu fikya ike tabo tu tabo yak saho ka brain no inform khai hoka na tamana tu fikya kita buku no sauka kuloti hala buku kuloti tahu buku kulo ya katong kita mana tu numaya yak tu bipan numaya hai bele kita buku kuloka agak tu idaka nung kata bu totra tandanga so all zen bokro by function ika oma hai na tahu Bible sawo Kristo engka Motha ni bokro ika neng Krist neng Motha mana no nini bokro Kristo 게 크리스도 사원께 능 막하나 나이 따고 약제 진이 부사니 온거 제 버크럭니 kok나야 뭔가 paralyze 응자 뭐네 그 트이 쪽리야 알아 트이 쇼글리야 알아 트이 쇼글리야 뭐네는 brain이 제 function 알아 쇼글리야 그 엄마하이노 그방만 버럭던 거 그방만 못하고 파이던 거 비해봐 버럭 Mothani ongso ngya besakni ongso ngya kaba asai ketal ngya kaba paralyzed ngza mana sleeping Christian tuzak Christian haibana kabang kukna boro Mothani ongso ngya hani bagay neng tik kasya Mothani boro koroksa munsas ngi tongka baikeni neng Mothani boro ni sai party ni borok torku Motha ni borok sai party ni borok tor kuk maya ble hayade nini besago nang yakung sai tongka khungju sai tongka negen khungju no kare bini nini ongso ya bini khungju no ning torja kuk maya able nini khungju nang torja kuk nai okay nini oro nini besak ni mangsas hayang tongka ke nini besak zo ton kosto man Pia batao Motha ni borok kosto mani dongui nini Motha ni borong sai party ni borok si important ko abo mai je nugu tokhur lai mani takhur lai mani gari sok salayo nok sok salayo party thanglai abo Motha ni borok nang tungtung tokhur lai ne Christian tokhur lai thanglai kya oma hai ngai dong that means borok Motha ni borok maya ko Motha ni borok oma hai English maya is impossible Nini yaklo nung tokri tong maya, sakade, pero tok mana, tok maya. Even nung uyang rani debra na tok angke, you will feel pain even there. So omona Motha, hain bagay, so Motha no, so srai ke sikangke, Motha no, so teibu kusugo ka mana, Motha no, so teibu tori mana. Teman bagay Motha tori yang gitu.
Teman bagi bupang lokeza kai pala lekeza kai ini tau sini Motha ro. Motha temabu sia. Motha nak tuye gian kere. Motha nak tuye simon kere. Ni bagi. Tabo semai kesawo. Motha ni kok saja kere. Piaba hanya haisawo. Motha ni simbol tong. Get jeng teman luka boni pore Israel nokari pekya Egypt ni yagulo Egypt ni hani Egypt hani ge boni pore Jisu Kristo saka bro hasen kongo tong pro nendro rini nox nadi sorry rini nox nadi to bagi tabo rini nox nadi sa u rini nox na kanke nero ang aro tong painai aro khotol kaini sinamdi kathar ko le kathar u kathar ko jagawo ani tong thai Ekendoro oro angbai malai mana ukokso. Ike boro omai keno mosi dageka mosi nimsing tino boro senam laika. Ike aro kesaro ke Israel lono boro dagewo kaito dagewo jepro tabernacle cinawo tabernacle no kitingai tompai di. Tabo Jacob ni bongso poro are amone ni bongso Ephraim ni bongso poro tongnai te khorchani Dan ni bongso poro tongnai Jani ja bongso ke yang tongdi tak Levites robor tongnai Levi robor tongnai obo haike kaham ke dagisa pia boro tabernacle no rini nox namjak no guri tongpele boro ni 12 jati 12 dofa hake dagisa boro tomani bertau tau rini nox ka kesaro tomani kesaro kaitor boro ni kesaro tongo tabo Israel rokka kaito ni sai najak boro 저 모타바이 다운이 모타바이 돌아나 클라이마노 승산이 사이나자 승산이 스카기 나자 알아 가이도 딱 버럭바이 똥포이는 쟁가 그러니까 어머하이노 승제프로 가이도 저는 승산이 스카기 나고 승바이 똥포이는 쟁고 진이 비신 거 똥파요 인디비주얼로 비신 거 똥고 제프로 고통나요 앞으로 가이도 승바이 똥고 떼고 저는 판도는 따고 인디비주얼이 이렇게 어머하이 사게 그만 작고거는 Tahunan hor bupang kaisana hor sengkangke asal hor sengya habla engke jepro bupang kaini kai tharoi mojongoi ba kabang make waroi sokangke abo hor thagya sengi tong engke omohaino jeng saijeng Christian aro phola katha tongo haipano jepro jeng Christian ro guthunglayo aprongke tabo hor bupang kabang hor jungkuk mahai omohaino jeng kaidoni samungno jeng teibo jeng romanai kaidoni samungno teibo khlaimanai jeng kaidoni pohorno buino teibo punuk manai oboni bagi je jengno Motha robo jeng buino kaidoni thani tobo nani bagi padi Exodus thangin Exodus lam romani chapter 25 verse 8 chapter 25 verse 8 an porwana te an borok ni bisingo tongoi manna teike ane bagai nok thar tang thung an borok bising tongoi manang jepro borok rini nox nam nani kok saw aprono kaidor saw borok ni kesaro tong nani musungo ane bagai borok kethar nok tang thung rini nok tang thung jate ang borok ni bisingo tong manani bagai geboni tabo no rini nok ni yagulo jomangkai jepro David raja engka David ni bekawo kaito ni nok o tumanai sonduk rok no je kathar kuk jagao tongro mani bono tongro nani bagai bo snamnani naikya wansukha mondir temple snamnani haibana bo tangai malia kaito bono tamnani jorarolia teman bagai mala belai thui saklai mani bagai piaba bo tamnani bagai kabang ma jugali mani kalangka geulo Solomon tangka ge Solomon u rini no pilaskan Adam haina haisa pian boni pore jengnuka no one ni room bogu Motha no bujo khomani ego boni yagoro jeng nuka rini no moni hasin kungo ge hasin kung
Warini nok tang mani abo mothano suho mani ba sahor mani ba punukho mani boni pore tabo Solomon bo temple tang mani abo bo mothano punukho mani boni pore Solomon ni temple bo sabai rojaka Babylon bai boni pore hani hai Jerubabel abono tangpai pika temani bagai sabai jaka kok na yan mani bagai ke Jerubabel tangpai pika ke boni pore jeng teman Herod temple Herod Jerubabel tangbai sok malia Herod tangbai kya abono ke boni ya gulong ke tabok semai katal ni jora ke temasa semai katal ni jora jeng nugo Bible sawo First Corinthians chapter 6:20 o sawo nirok saimaya de nirok ni besak ka phola katha ni nokthar thai se de nirok ni besak ka phola katha ni nokthar ne jengno sawo Jisu ni jorawo te kesan sajak de na Jisu ni jorawo ke Jisu no kai to ni nokthar haide bagai Jisu tumaisa niro u nokthar no sebaidi ang saltam ni bising no tangnai abono ega borok Israel bujiya saltam ni bising teman tangnai teman asik 36 bosor nangka abono tangnani nang saltam ni bising tangnai haide teman ke boni thui ni koksi saidong bonka kaitoni nokthar kaitor Jisu bai tongo temansa John chapter 1 verse 1 no kai Sri City wo kokse o kok kaitor bai tongo o kok ngka kaitor ngka jodo sawo o kok no besak ngai paikya ngai Jisu Kristo wono phola katar kaitor apa kaitor sajla kaitor tongo getabo bosawo ano buthar ka o phola o nok thano sebai kya mane ano buthar ka piaba sal thane salono o sebai jak mane bo songsa jak pinai ang basanai kuthuni ang basanai sal thane salo nei samani orchon John chapter 2 wo chung nai ke nugo Jisu samani ge chung Jerusalem temple je mo snam jak mani Herod snam mani abo 70 AD wo completely dongso khairo jak Roman raja bai get Babylon song to dongso khalai kya 606 wo boni pore Jerubabel tangpai kya Jerubabel pai Romalia Herod tangka ke boni ya gulo ke Roman ni jorawo Rome song Rome ni somra 70 AD wo completely Jerusalem ni temple no dongso khalai roka ke porone tau temple kre piaba Bible sawo 7-year tribulation ni jorawo hai boro Jews ro Jerusalem temple tangpinai ge apro sebai jak mane yagolo te krikya mane temple krikya 70 AD ni chime ge mane amonita teman besak ni temple krikya ba teman physical temple krikya sujako ke Motha cengka tabo Jisu mane Motha sebab je borok asai ketal engza borok ne Motha ke o Motha ceng mane Pentecost ni salo Pentecost bapro ang pilana saka je pro Jisu thuyei bo basa mane 50 din ni sal borono Pentecost ni no o phola ketal phai khlai mane o sungsara ke o Motha tabo bo tisa jagi no tongko Motha cengka Pentecost ni salo piaba tabo o Motha tisa jag mane tisa jagi no tongko tisa jag mane salsa painai Motha punai mane Motha tisa mane paisok nai kaisa amotong busuk jora Motha tangnai abo kaitor siu sungsia haibono jepro Motha pungsog ba Motha tisa baisog apro Jisu pai o Motha no tisawi langnai ke Bible sawo Bible sung Motha no podre podke udaharon roi samane sung nogo tabo Motha angka
kaitoni nokta Motha engka kaitoni besak mana Jisu Kristoni besak Motha engka Jisu Kristo engka samri ketal Motha engka Jisu Kristoni hamze ketal omai ka bosong Bible samani nugo teu Motha engka Jisu Kristoni sengkrak ba soldiers omai ke जों nugo Motha ni ko Bible kwang ma omai ke phunugei sahormani जों nugo ge omorokno जों teibo boskhangni salo srunglaiyana ketini asuk jorana ang pairo sinai muito naragwadi Motha twmabw Motha engka Kristoni besa ke Motha bokroche Pentecost ni salo phola kathar phaikhlaima o sungsaro phola kathar phaikhlaimani salni jimino Motha cheng samani tabok jora Motha tisajagina tongkha salsa Motha pungnai ba painai ge apro Jisu Kristo painai o Motha no tisaitlangnai Jisu Kristo paiyakho Jisu Kristo paipro Motha tisajagitlangnai bobai tongnai ke Bible saw mol brung bobai tonginai Motha engka asai ketal engjak borokrok Motha engka sumsok nakarjak borokrok Motha engka Jisuni theibai susajak borokrok Motha engka Jisu Kristoni besarok Motha engka sumsok nakarjak borokrok oborokno Motha u nokotoma ke tangai cross rogoi arok kuthunglaimani boya Motha engka borokrok je phola muthangja phola thangsajak borokrok bono Motha getini ajoran pairosnai surinai gothang keplai meg nang kaito no hambai ro nang sungno jora lokha nini Motha noti srunglai kaito no hambai nang sungno subadi o Motha na teibo sung srungai simana ne bagai Motha ni hijak kogrong no sung simana bagai nintani yaparo bugra Jisu suri sama